my name is Anoriel and welcome to my channel. Here we do reactions mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries. Today we are watching Triage episode 13, I think. I think next week is the last one. And last time Tul got a chance to reset the loop after begging Yinta about it. So we saw him going around trying to figure out Thin and realizing he didn't know a lot about Thin because it was always Thin chasing him. And we reset it so Thin doesn't remember anything about the previous loops, so he's back to the character he was at the first episode, who wasn't really into medicine, who was tired, who still had a lot of trauma from his sister's passing. All of those things that being stuck in the loop, being confronted with this drunk driving thing and figuring out this and forgiving Tul. He wasn't a drunk driver, but starting to care about him, and all of that made his past trauma also heal. None of that has happened, so he's back to being a bit doesn't really care about anybody because he's alone. And so I wouldn't say he's a douche, but we clearly saw that because the focus of the storytelling has always been Teen's effect on Tul. But here we got to see Tul's effect on Thin, that there was actually, being stuck in this loop for Thin as well had consequences. It changed who he was. He started to care, he started to love, he started to forgive, he started to let go of a past. And now he's back to being where he was at the first episode. And I think it's so clever because we've been so focusing on Tul and Tul being a little bit immature and not, he needed to grow up, he needed to take responsibility for what he has done and who he is and what he says and all of that. And Teen showed him how to do that. But we never really saw we could probably see them, but it was done in such a clever way that we didn't really think about the effect of the opposite, until we were shown that last episode, which was so clever in my opinion. So clever. But we also heard from Yinta, and we also saw that this loop will not be like any other loop. There will be a path that none of them have taken before. So the other side couple is actually a couple this loop. Before they were just flirting, but now they're actually boyfriends, which is awesome. There is hinting that Tin might be together with Dare in the end of last episode, that she might be his girlfriend. We haven't seen that yet, but it was, it was a cliffhanger. And I think it might be a red herring, but there was this cliffhanger that was the case. And there was a lot of other things that happened. Tul has the notebook from Thin, the magical notebook that actually has like all of his recordings from every loop. Because I don't think Tin had that notebook. Like, I think it reset it for Tin every time. It was just his way of trying to collect his thought. But for Tul, he gets to see everything. That's the only help he's getting, because he only has one loop. And he has to get the loop Tin, or whatever you want to call him, that soul that's gone through all of these loops, back together with the soul of the present Tin, who has no recollections of all the loops. Because Tul loves that Tin.
and that tin isn't the tin we got now. It's very meta, it's very... Yeah. It's very fantasy and extremely clever, and we love it. I think. I at least love it. So it's gonna be interesting. We have this episode and we have one next week, and then it's finished. And I'm feeling we're probably gonna not, solve everything. We don't have any more resets. This is it. So this episode and next episode will be in the same reset probably. And this will just be like drama ramping up to the next episode. So I'm feeling that we probably gonna end up on a cliffhanger. There's probably gonna be some angst. There is definitely gonna be some flirting. And yeah. That's my theory at least. But let's dive in and see where we're heading. I will talk to you afterwards. พี่ปิน อ้าวเดีย เดียขอโทษนะคะที่มาช้าพอดีเดียหลงทางค่ะ เราก็หลงประจำเลยนะ แล้วพี่ปินให้เดียมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวนะ เดียไม่ได้เป็นคนพาพี่มาที่นี่เหรอ ไม่นะคะ เหรอ ไม่ใช่เดียแล้วใครพาพี่มางั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง ขอบคุณค่ะ So yeah, they were not โอ้เว้ยอาร์ตมึงโทรมาทำไมตอนนี้วะ they were not boyfriend and girlfriend. สวัสดีครับพี่ฟักแฟง ผมต้นนะครับ ผมเป็นรุ่นน้องพี่ติน ผมจะจีบพี่ติน ช่วยผมด้วยนะครับ Well, he's a lot more direct. $60 hours. กูไม่เข้าใจทำไมต้องมีคนอื่นมานั่งด้วยวะ ก็น้องเขาแวะมาหากูพอดี กูก็เลยชวนน้องเขามานั่งด้วยกันเลย มึงเนี่ยทำเสียบรรยากาศหมด คนเยอะๆก็สนุกดีอ่ะใช่ไหมจ๊ะน้องเดีย ค่ะ คนเยอะๆก็สนุกดี เค้กร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะพี่ปินเดี๋ยวให้ชิม พี่ตินครับ ผมรู้นะ ว่าเราอาจจะเริ่มต้นกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าพี่ช่วยฟังผมก่อนได้ไหม เรื่องอะไร คือ เราเคยรู้จักกันมาก่อนจริงๆนะพี่ ก็ใช่ไง ก็ตอนเด็กไง ก็ใช่แต่ว่าเรารู้จักกันมากกว่านั้น แล้วก็ผูกพันกันมากกว่านั้นนะพี่ ผมมีหลักฐาน พี่ลองดูอันนี้สิ I don't think he can read it. เยอะเลย I don't think he can read it because I think it's just for... Yeah, it was empty. Ginta, you need to be nice to him. Stop pulling his leg. Help him out. ถ้าน้องจะหลอกอะไรใครอะคราวหลังเอาให้มันเนียนกว่านี้เลยเนาะ No, it's ผมไม่ just ได้หล for อกพี่ you. นะ That's what I thought. นี่ไง พี่ดูดิ พอ พี่จดไว้อะ น้องพอเหอะน้องจะหลอกอะไรใครก็เรื่องของน้องเนาะ แต่พี่ไม่มีเวลาเล่นด้วยหรอก เฮ้ย ผมไม่ได้หลอกพี่จริงๆนะ พี่ติน พี่ อารมณ์ขันมันหมอตุนเลยนะเนี่ยช่วงไหนหล่อนไม่ใจเต้นจริง ถ้างั้นเดี๋ยวเราติวกันเลยดีไหมครับ จะได้ไม่ดึกเลย Doll! ตอนนี้เลยเหรอครับ นี่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ๆนั่นสิลูกไว้กินข้าวกันเสร็จก่อนดีไหม แต่เดี๋ยวมันจะดึกนะครับ เดี๋ยวขากลับมันอันตรายด้วยครับ ก็นอนที่นี่เลยสิลูก
นอนกับน้องมันก็ได้ จะได้ไม่ต้องรีบ จะดีเหรอครับ พี่ คือพรุ่งนี้เช้าผมมีเวรตอนเช้าด้วยอะครับ คงไม่ค่อยสะดวกอะครับนะโอ๊ต งั้นพี่ค่อยไปพรุ่งนี้เช้าก็ได้นี่ครับ ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านผมเลยนะ นั่นสิลูกกลับดึกกับแม่เป็นห่วง ถ้าไม่ลำบากอะไรก็นอนที่นี่นะน้องติน โอเค นะจ๊ะ โอเคนะ That smile. ปลอดภัย อือหือ Mhm. ดูแลพี่ด้วย ได้ครับ คืนนี้แหละ ผมจะต้องหาโอกาสจูบพี่ให้ได้ ถ้าเจอกรณีแบบนี้เนี่ย เราจะใช้วิธีการคำนวณแบบปฐมภูมิ แล้วก็เอาค่าที่ได้เนี่ยมาคำนวณตามสูตรนี้ แล้วก็ ฟังอยู่ปะเนี่ย ฟังอยู่ครับ จำสูตรนี้ได้ยังที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยสำคัญมากนะอันเนี้ย ยังจำไม่ได้เลยครับ พี่ช่วยสอนผมใหม่นะ เอาใหม่ตั้งแต่ต้น คือถ้าเกิดเจอกรณีแบบนี้ ให้หาค่านี้ก่อนถูกไหม ครับ แล้วเราก็เก็บไว้แล้วก็เอามาคำนวณสูตรนี้ต่อ แล้วก็เอาค่าสองค่าเนี้ย มารวม You're just Wait. focusing on one thing. Yeah. Mhm. อะไรเนี่ย What is he doing? Mm. Do you forget that he is an ER doctor? He will know if you're faking it. And I don't think you wanna try and drown for real. How did you... Yeah. ต้น Your pulse is normal, your breathing is normal. He will know when you're faking it. He's an ER doctor. หายใจก็ปกติดีนี่ Uh-huh. อยากขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เดินขึ้นมาเองแล้วกัน มันก็คงเป็นไปไม่ได้ปะ นั่นมันเลี่ยงไม่ได้ไง พี่ถึงได้ถูกเพื่อนขยันขยออยู่นั่นแหละไปยุ่งกับเรื่องอาจารย์หมอเนี่ย อาจารย์หมอ ใช่หมอศักดาไหมครับ Mm-hmm. เดี๋ยวนะ น้องรู้ได้ไงเนี่ย ก็เพื่อนผมครับ เขาไปผ่าตัดกับอาจารย์คนนี้พอดี มันชื่อว่าวลิตพี่รู้จักปะ อ๋อไอ้น้องคนนั้นนะ ถึงยังไงพี่ก็ไม่ได้สนใจจะเป็นฮีโร่จะเป็นนักสืบอะไรหรอกนะ But it doesn't โลก sit นี้ไม่ right. เคยยุติธรรมอยู่แล้ว ทำไมพี่ถึงคิดแบบนี้อะ น้องคิดดูดิ ขนาดคนเมาแล้วขับรถไปชนคนอื่นนั่นพี่สาวผม ผมจะไปช่วยพี่สาว ปล่อยนี่นั่นพี่สาวผมด้วยปล่อยแม่งดันรอด แต่อีกคนที่เขาไม่รู้อีโหนอีเหน่ด้วย ต้องมาตาย พี่ตา ทั้งนี้เป็นความผิดของมันแท้ เหมือนพี่สาวพี่ปะผมรู้จักแม่มาอีกทีนึงอะพอดีว่าแม่พี่บอกมา แต่ผมว่า พี่สาวของพี่ก็คงอยากจะให้พี่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่านะ Mm-hmm. ๆ นอนเถอะ
พูดถึงเรื่องนั้นอีกนะ What are you planning now? Just, you know, do what he did the first time. Smash your lips together. What's with all the stealthiness? แม่ต้นไม่ชอบอันนี้ต้นจะเอาอีกอันหนึ่งอะแม่ ตอน Yeah. Maybe focusing on, you know, making him fall in love with you instead of how do we kiss. ตอนรออยู่ตรงนี้นะพี่จะออกไปล่อมันเอง พี่เต้นผมอยู่นี่แล้ว พี่ใครก็ได้ช่วยด้วย ทำไมพี่ถึงอยากพาผมมาที่นี่ล่ะ ก็ที่นี่มันเป็นที่แรกที่พวกเรามาเที่ยวด้วยกันไง How much do you remember? พี่ต้องวนลูปกลับมาอีกเป็นพันครั้ง เพื่อหาโอกาสเดียวที่ทำให้ตอนรอด พี่ก็จะท Everything? ำเฮ้ยหายใจก่อน หายใจก่อน หายใจก่อนตอน นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกจริงๆใช่ไหมครับ ทำไมหรือมึงกลัวว่าถ้าเรื่องหมอศักดิ์โดนเปิดโปงขึ้นมาแล้วอะมึงจะซวยไปด้วย หุบปากไปเลยนะ จะว่าไปหมอตินก็ดูน่าสนใจดีนะ โอเคครับ ขอบคุณมาก พี่ดูต่อให้ พี่ตินทำไมตอนเช้าถึงกลับไปไม่บอกกันเลยอะ รีบอะเลยไม่ได้บอก แต่ถึงยังไงก็น่าจะบอกกันหน่อยนะ กลับไปดื้อๆแบบนั้นเนี่ยผมเป็นห่วง เฮ้ย ถามจริงทำไมต้องเป็นห่วงพี่ด้วยวะ เราสองคนเป็นอะไรกันเหรอ ถึงต้องรายงานชีวิตประจำวันให้ฟังอะฮะ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าอะ ถามอะไรเยอะแยะวะ ไปหลีกไป ไม่หลีก จนกว่าพี่จะบอกผมว่าพี่เป็นอะไรทำไมต้องเมินกันขนาดนี้ด้วยอะ มายุ่งอะไรกับชีวิตพี่วะเนี่ย ฮะรำคาญ ว่างมากไง ตามสืบเรื่องชาวบ้านอะเป็นไรเหรอ สตอกเกอร์เหรอ พวกตามติดชีวิตคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ ผมไม่ได้ This ทำแบบนั้น feels นะพี่ eerie familiar. พี่ไม่เห็นหน้าอีกไหม พี่ตินเดี๋ยวก่อน พี่ตินครับ หิวปะพี่ซื้อมาให้ ไม่เอาอ่ะ ไม่หิว ท้องร้องเสียงดังถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ยยังจะบอกว่าไม่หิวอีก อ่ะ กินเถอะ The only thing that I like better in this loop are these two. The fact that they are actually a couple. ซื้อมาง้อคนแถวนี้มั้ง วางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวกินเอง แก๊ปพี่ขอโทษจริง
อืม คราวหน้าคราวหลังอะพี่จะไม่ระบายอารมณ์ใส่แก๊ปอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ก็ลืมอ่ะ รอบเนี้ยไม่ลืมนะครับ พี่จะใจเย็นขึ้น พูดจาดีๆ กับน้องแก๊ปไม่ทำให้น้องแก๊ปไม่สบายใจ ตีกันเนาะ นี่เป็นมัดจำเล็กๆน้อยๆถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่า คุณสามารถรักษาความลับของพวกเราได้ เงินที่โอนไปเนี่ยจะมากกว่านี้แน่ ผมขอคิดดูก่อนนะครับอาจารย์ ได้หมอติน Well, you got proof for him เราจะช่วยเหลือกัน for ได้ it now. If you say something, he tried to bribe you. ครับอาจารย์ ไม่ดีใจเหรอ จะมีเพื่อนใหม่เพิ่มแล้ว เอาล่ะ ฉันช่วยเธอมาเยอะแล้ว นับจากนี้ไป เธอต้องช่วยตัวเองบ้างแล้วล่ะ สมุดเล่มเนี่ยโคตรโกงเลย ถ้าเธอใช้มันเป็นนะ ฮัลโหล ไอริสกูรู้แล้วว่าใครจะช่วยมึงเปิดโปงหมอศักดิ์ได้ แต่มึงต้องมาคุยกับเขาเอง เดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อน มาหากูที่โรงพยาบาลภูพิงด่วนเลยนะมึง ได้งั้นเดี๋ยวเจอกัน2 ทุ่มนะ พอดีว่ากูนัดกินข้าวกับแม่ อ้าวเหรอ งั้นมึงก็รีบมานะ เจอกัน Is he gonna be dead before that? น้องวลิตใช่ไหมครับ พอดีว่าไอ้สิงห์ให้มาตามอะ เอาอะไรร้านสะดวกซื้อไหมพี่สิงห์ เอาอะไรก็เอามาเถอะ ซื้อน้ำแข็งกับเจลมาด้วยนะ เจลอะไรทะลึ่ง หมายถึงเจเล่ Sure you did. ตกอะจะเอามากินกับเบียร์ Sure. Are they all gonna be dead? Is this where we end? Oh, come on. Okay, so that was Triage episode 13. To be honest, all I've been wanting to do for the last 2-3 episodes is quote Anna from Frozen 2 and the song Do the Next Right Thing. Like, put that on there. You know, just put it out. That could be the theme song for these 3 last episodes. More or less. And, well, Toll on his fight. But yeah, we need old Tin back. I am so with Toll on this. We need old Tin back. Toll, fix it. Fix it. Fix it now. And yeah, as I said, we ended on a cliffhanger. Of course we did. I don't even know if next week is gonna be... Yeah, it's gonna be intense, probably. Are we even gonna... I don't know. Are we even gonna, like... get a good ending? I remember how the book ends. I remember
the short movie that was done with these two actors, actually. It's on YouTube, it's free. You can go and watch it. It's like 29 minutes long. And they took the ending and that scene in the ending, they just took that and spread it throughout those 29, 30 minutes, whatever it is. And made a time loop on, yeah. I don't think we will get that here, though. So we will probably get an entirely different ending, and it scares me. I hope we get a good one, though. But I wouldn't put it past Studio Wabi Sabi to, you know... No, it's TV Thunder. Right, it's TV Thunder. I wouldn't put it past them, though, to give us a bad... Well, TV Thunder... Have they ever done a bad ending on one of their bigger BL productions? I don't think so. I don't think so. But you should never say never. But I'm still hoping we're getting the book ending. Give me the book ending. Give me the book ending. I am manifesting a version of it, at least. I am manifesting it. Please, please, please. But there are so many other things going on here that I don't know. Freaks me out. But that's a good thing, because if this was just, you know, if this was just a book, it would have been like 3 episodes. 2. It would have been a movie, like 1.5 hour long. So I'm really happy with what they did. Super happy. But that means I am also here on the edge of my seat wondering, how are we fixing this? How are we fixing this? Fix it. Make it right. Now, yeah. So, yeah. But I'm probably gonna rewatch episode 11, 12, and 13 with, like, do the next right thing in the background just to, you know, put some good theme music on it. Hi, Disney. Yes, you can copyright this, it's fine. But yeah. So many things going on, but I really miss old thing. Like, me and Tul, we had a moment. I'm glad I'm not the only one thinking like that. Like, you, old thing, or this version thing, and old thing, or time loop thing. They are two different, wouldn't say completely different persons, but you know, but like the time loop team. Give us more time loop team. This is the problem with time loop series and parallel universes and stuff. When you try to describe which one of the versions you... But yeah. It was a good episode. And I can't wait for the next one. Even if it's gonna be sad to see this finish, because it's been a really amazing ride. But yeah, I will talk to you next time. Bye!